kan? Susah menelan ya? Oh, coba batuk gimana? Duduk yang bagus, berdiri tegak, duduk tegak. Batuk gimana? Coba. Lagi. Coba. Oh, anak pintar, bisa kesini ya, bisa menelannya. Adik sudah minum obat belum? Dikasih mama sudah? Sudah. Coba Bu, coba kakak lihat obatnya boleh? Boleh. Aku ikut kamu. Ini obatnya. Oh, obatnya ini ya. Sudah berapa hari Ibu kalau tahu ini obatnya sudah berapa hari minum? Dia sakitnya kapan ya? Sakitnya itu baru tadi malam. Ini obatnya baru diminum mulai pagi, rasa telah. Oh, adik ini umur berapa tahun? 3,5 tahun, mau jalan 4 tahun. Nah, di sini anak-anak itu 2-5 tahun tuh setengah sendok takar ya, dia kan sehari diminum pagi, siang sama malam, oke? Oke. Nih, nanti kalau minumnya diselesai makan jangan sampai lupa, terus istirahat juga, oke? Biar cepat sembuh. Iya kakak, itu Oke? Oke, nanti kalau udah selesai, udah sembuh, nanti kita bisa